สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ We're in our kitchen สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสาวอุบนคนอสีมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้มาลงมือทำอาหารค่ะ Okay so we're in our kitchen tonight just going to cook some spaghetti สปาเกตตี้ like this เส้นค่ะเส้นสปาเกตตี้ and of Italian noodle ว้าว spaghetti bolognese which means a meat sauce and I'm not a professional cook this is just my version of a bolognese and I'm going to make my own sauce but I'm going to supplement with a little commercial sauce so that's not really fully home cooking so a little bit of cheating but it still tastes very good so pasta we cook in a little bit แล้วค่ะน่าพี่น้องเนี่ยเริ่มหิวแล้วเด้พี่น้องเชฟเดฟได้เวลาคุกกิ้งแล้วได้เวลา a little bit of olive oil olive oil yeah first we're just going to cook the meat เชฟเดฟคุกกิ้งสปาเกตตี้พี่น้องมืออาชีพเจ้าพี่น้อง and even though we'll season later add a little bit of salt เครื่องปรุงลงไปแล้วซอส a little bit of pepper พริกไทยพริกไทย to the meat when it's cooking โอ้ยถึงที่ราคาพี่น้องกำลังเฮ็ดอาหาร just breaking the meat up into little pieces while it's cooking so it won't be too big and chunky we want a fairly smooth bolognese we're not blending it to make it super smooth but we are breaking it down a little bit บดให้มันบดจับกันเป็นก้อนพี่น้องให้มันแตกas that's just starting to brown going to add in some other ingredients add some onion some carrot แครอท celery yes and fresh tomato yes ข้าวของสายใยบานเห่าหอมหัวใยแค่รอดลงไปสั่งสาย and a lot of Italian cooking you call carrot celery onion the aromatics the aromatics means gives good smell ตามด้วยมะเขือเทศ I'm going to add some fresh tomato in too พี่น้องเบิ่งค่ะ Italian food probably people who cook really Italian food would say this isn't maybe real Italian food but that's close to my version of a bolognese yeah okay so we want คลุกให้เข้ากันแบบนี้ all of that cook a little bit too I'll use this to break it up a little bit more once it's cooked just mix in คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง so what we're doing call a saute right now just sauteing the onion carrot celery tomato mixing it in with the meat คลุกให้เข้ากันกับเนื้อหมูเกลือเทศแครอทหอมหัวใยผักสันสาย And
We want to cook all that till it's soft. ไฟอ่อนๆ Okay, I've been cooking for a little bit, getting soft. I'm just adding some fresh garlic. ใส่กระเทียมลงไปค่ะพี่น้องบาดนี้นั่นเดือดเต็มที่แล้ว It's maybe about 3 cloves of garlic. We like garlic. This is some fresh basil from our garden, some Italian basil from our garden. So we're adding some ก basil ะ in. เพราฝรั่งค่ะพี่น้องกระเทียมใส่ลงไปแบบ We saved some of that to put some fresh basil on the นี่อยู่อันข้างนอกอยู่ finished pasta. I'm going to sprinkle some Italian herbs just there. Those were just commercial. ใส่เครื่องปรุงลงไปอีกบาดพี่น้อง That's got basil in it as well, but it's got oregano and a few other flavors. So sprinkle some Italian herbs in there. กะเพราฝรั่งเก็บอยู่สวนหลังบ้าน Just very rich tomato base, which just adds some richness to the sauce. We've got fresh tomatoes in there. And again, I'm going to add some commercial pasta sauce anyway, but this is all just to supplement it and make it taste a little bit better. So, and that might be a bit much for the tomato sauce, tomato paste. ซอสมะเขือเทศค่ะพี่น้องใส่ลงไปซอสมะเขือเทศบานเท่านั้นเลยใส่ลงไปบานเนื้อข้นให้เข้ากัน It probably really only needed like a tablespoon, but I didn't want to waste the container. So now I'm going to add some red wine. ใส่ใบลงไปค่ะพี่น้องใส่ใบลงไปใส่ใบลงไป That maybe about a cup, maybe a little more. ใส่เข้าไปจัก The red wine. แก้วนึงนี่แหละพี่น้อย Normally, if I was sautéing that in the pan and the pan was hot, ใส่ใบลงไปแล้ว that would deglaze the pan, but it's not quite going to work for us today because there's a lot of moisture in the pan already, so it's not really deglazing. You can see the water boiling in the background. Water boiling. แล้วพี่น้อง That's what we'll cook the pasta on soon. แล้วก็ใส่เส้นลงไปเดือดเต็มที่แล้วข้นให้เข้ากัน And now this cooks and the alcohol will burn out. The alcohol from the wine will cook out of the sauce. Mixing that all together a little bit. And we'll let that cook and simmer for a little bit. ข้นให้เข้ากันพี่น้องส้มที่กินบัตรนะ And I'm going to add just a little bit of sugar. ตามด้วยน้ำตาล A little bit of น้ำ sugar ตาล just to help with the acidity. There's a little acid right now, I think, so the acidity will help. Sugar will help that a little bit. Starting to look a little bit more like a bolognese, but we'll fill it out with that other tomato base. This is just all to enhance a normal pasta sauce base, but this could be the sauce by itself right now, especially if I added more tomatoes. ข้นให้เข้ากันข้นให้เข้า But กั it น takes a long time to cook fresh tomatoes down into a full sauce, and I don't always have time to cook the fresh tomatoes down into a sauce. So just letting that simmer for a little bit. We'll come back and check it in just a little while. Okay, that's been cooking for a while now. The vegetables are all soft. The sauce has richened up and it's reducing a little bit. So again, if this was with fresh tomatoes cooked down a long time, that would just be the sauce by itself. But there's just a few fresh tomatoes in there. I'm going to add a commercial pasta sauce or passata. This is just a pasta sauce. And I'm going to add in พี่น้อง just to supplement. ซอสพาสต้าลงไปแบบ And then stir in. ข้นให้เข้ากันอีกแล้ว So we're just enhancing a commercial pasta sauce. But that's basically how you would make a bolognese from scratch. You would just do fresh tomatoes and you would cook them a long time to cook them down into the sauce. I'm just cheating and using a commercial sauce because it's much faster, but I'm using all these extra things to make it taste much better than just a sauce out of the jar. So now we let that simmer and heat up.
and we'll taste and we'll season. เดี๋ยวก็ซิมแล้วเนี่ยรอมันฟดก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ซิมโอ้น่ากินเด้อค่ะพี่น้องแฟนทั้งสาวบนกินน้ำกันค่ะฟดแล้วฟดบกแล้วBoiling water. You look at the boiling water. There's boiling water. หม้อเดือดแล้วค่ะ There's a little bit of salt in the water เนี่ยใส่เกลือลง and ไป a little bit of oil. เนี่ยใส่น้ำมันลงไปจักหน่อย And then we're going to put the dry spaghetti or pasta ใส่เสร็จลงไป in the water. And we're going to cook for 13 minutes. 13 นาทีค่ะพี่น้อง Probably take it out a little bit before. เสร็จ I try to get it all down into the water. As soon as it goes in, it starts to soften. You can get it into the water. เป็นไงก็เสร็จ Whoops! น้ำหล่นหม้อใส่น้ำหลาย Ideally, this would be a bigger pot, and the water could really roll on the boil. Because you want the pasta to be moving around in the water, so I'm just going to have to manually kind of move the pasta as it cooks every minute ห or ม้อมัน two. หน่อยโปรดหม้อใหญ่ก็เนี่ย Just have to move it จะมี around. คนเสร็จไงเสร็จมัน These noodles, pasta noodles, made from wheat flour. You can see the sauce is just simmering. โอ้มึงที่ละค่ะหน้าตาน่ากินมากหน้าตาน่ากินมากค่ะพี่น้อง Oh, พ่อแม่พี่น้องค่ะ I forgot something for our. ค Sorry, นใหญ่ darling. แล้วลืม Stop the video. ค่ะพี่น้องต้มเสร็จ13 นาที Okay. งาม Yeah. พี่น้องเบิ่ง We cook pasta. We now need to strain the pasta. The pasta cooked for about 13 minutes. 13 นาทีต้มเส้น13 นาทีพูดมันก็เลย Do just a little rinse. ล้างน้ำออกค่ะพี่น้องบัดนี้ล้างน้ำออกหลังจากต้มแล้ว13 นาทีหน้าตาเป็นสีค่ะเป็นไงแล้วก็ตั้งเวลา13 นาทีถูนเส้นนี่ถ้วยของพ่อใหญ่นี่ถ้วยของสาวอุบล Okay, we're just going to put our sauce on our pasta. So this is some of our sauce we made before, our fresh bolognese. It's a bit chunky. สุกแล้วพี่น้อง It's a bit chunky and a bit thick. Probably could be a little more liquidy, เนี่ย but there's a lot of good things in there, a lot of vegetable. เนี่ย Just leave it here for a moment. อ่า I take a little bit of Parmesan cheese เอาชีสลงไป and a little bit of fresh basil on top. กะเพราฝรั่ง And spaghetti bolognese. Yeah